أكري غادي السنبتو اسم الله الرحيم ري غادي السنبتو. Un philosophe définissait l'histoire comme tout ce qui nous reste lorsque nous avons tout perdu. Pour que l'identité, la culture et par là même toutes les particularités de tout un peuple ne rejoignent pas la cimetière de l'histoire. La richesse de l'art, de la culture amazigh dans la vallée de Dats, qui nous conduira à fouiller dans l'histoire de la vallée sur des témoignages qui vont nous perpétrer un voyage vers des siècles et des générations, afin de comprendre notre histoire culturelle, cette culture qui se cherche encore, puissante dans ses propres racines millénaires, qu'elle retrouve et reconstitue et qui s'inspire encore timidement des autres cultures du monde dans de nouveaux domaines. C'est vrai, il y a un changement au niveau des habitudes, au niveau des coutumes, au niveau de la culture amazigh dans la région. Il y a un changement que j'ai remarqué moi-même, surtout dans les mariages. J'ai remarqué que des jeunes utilisent des moyens, des instruments un peu modernes. Mais d'une fois, il peut protéger la culture, mais d'une autre part, il peut, c'est-à-dire influencer négativement sur la culture. Les générations ont hérité fidèlement et honnêtement ce patrimoine. Voir chaque génération a contribué avec son savoir et son expérience dans la vie, dans son enrichissement. Parmi ce patrimoine culturel et intellectuel, amazigh hérité, on trouve l'art d'Ahidus, Samawet et Teminatel. Cette jeunesse travaille sur l'addition des nouveaux outils et des nouveaux rythmes modernes. الشباب اللي يستعمل وسائل النار يحلى هذه الزري دي ميساج حنا الزري يوليو يعني ريت تحقيق الاهداف معينه غير خصها لي جونا دري العقل في دارنا اتحفظ حفظ الجوهر الامازيغيه واكد على ذلك حتى حافظنا في الكولتور الامازيغ الطرافير راينا اللي مويا نستعمل لانه مشكو يغيونا غادي اثر سلبا في الثقافه الامازيغيه لا لي ميساج ما تخنيغ اين كل دا يخدم الامازيغيه بشكل او باخر تيخدم ولكن خصنا نسوم كومو بطريقه ناس تخدم استيتنفعني فعلا مي تتعرقلش التنميه ديك خصنا كل اللي جونا راه العقل السير الموسيقى ملتزمه مش الموسيقى الامازيغيه ليس الاغنيه الملتزمه ليس الاغنيه التروكيه شائعه هي الاغاني تحتفظ في الثقافه. Dans la vallée de Dats, les artistes se comptent sur les doigts. La vallée l'a enfanté un rare nombre. Le contexte socio-religieux de la région freine impitoyablement l'émergence des esprits artistiques ayant tendance à l'art. Dessiner est un péché, chanter est un blasphème. Le fait de toucher à un instrument musical, l'individu est vitement montré du doigt comme quelqu'un de mentalement dérangé, de misérable ou plus encore de mendiant. Ces idées préjugées du passé, proches, sont relativement encore d'actualité malgré la venue d'une génération rebelle qui a fait sauter les interruptions d'acier et relâcher les mentalités ancrées dans les valeurs rigides. Le groupe Amnei par exemple. كوني نبدا بريد نتزوري تخص سموسني سكواسني طاتين نبدا بريد نتزوري نسيخ في غال غاد نسولو ولا مزيغ نزغو مني مزيغ وما ضال سيان وانسا سيان لا فاسون ني يغانا ان بو مودرن نخدم سي لي انسترومون ني يغانا مودرن رنسوتور سيغال ان نسولو نزغو مني مزداغ نتميزرنين لا تينا نسولو وما ضال. تماريناتي فرحين تشراتيناتي وتمين يرمتاكوتي غراتين مازيغ ذا التنين جودرتي تمازيغين دي السيمنتي سوتيوين اشترى بوتنا غدا نخدم سيت لي انسترومون نيغان مودرن ديك سنت لا غيتار لا باس لا باتري الكلافيي ديك سنت لو فيولون لي انسترومون ناكس نغي ادي سنت نسوري ادي سنت نسكارا زوان اني يقولوا يا ما ظالم شي تغيير لنا مشتاق ممتاز لي
الساتر زاق تضفي شتغالمي سورة نجي يتروي تبروي الدوس قسا حلو يسقان والسنوي اللي سقسايا وذا مدلو أتيوغم سوماري أتيوغم سوماري لكن كاين تكاغيتو حيدوس اسياس 63 ناقص تجيمشينا غاد سولت خصيتو حيدوس تاغريتو حيدوس يقدم له حيدوس انت كيشلو حيدوس الا توري وين وكرتي الا كيزلياك والو خصها كوري الا تموايد كل قلنا غيزلي وداني تيليا 4 الصباح يمشينا منو عايلي تزويرين حيدوس عادات غير اللحن ويتكن يعني ما حيدوس يعني هي غير إيشيتي تتسينيتات سدوات تتسينيت سترات لا شتي الفرق التي تستي توريندات ستينيت سترات ولكن المفهوم يعني كاع يستي حيدوس نيمغون ولكن المفهوم يعني كاع يستي ونا يتعطى ولكن المفهوم يعني كاع تا مواد كيف تا غوري كيف تمرات كيف ولكن ما يرنا كوين نختار نتغوري تمرات دتك المراسيل حيدوس نغد سنت حيدوس تري تسمرو حيدوس راه تنقارات ماشي راك اللي غايبنو حيدوس يراك رايسلو تا حيدوس يدلا سي بغور شرا حيدوس يدغي كي غنا كايش لا مغرا غور شرا تشيلو حيدوس سنت ويتا اي نيغوري معناه يحضي الشباب يطنا حيدوس ضيكتي الناس اللي قدام ماشي راهي نقارو